Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'd. Hadirin kaum muslimin wal muslimat yang dirahmati Allah. Di awal kalam sigohlom panyang tameututoe keuh, jak keu saban sari sabe-sabe geutanyoe pujoe sidroe Po teu Allah nyang mantong geupeuudeb gohlom geupeumaté. Nikmat Allah nyang han ék tabayeue nyang geupeutreun tieb watée sabe. Allah nyang bi raseuki, Allah nyang peuudeb, di saat watée ka troh, Allah nyang peumaté. Beuthat ureuëng nyan ahli ibadah neupujoe Allah hana tom pri-pri, leubeh-leubeh ureuëng nyang bangsat maksiet keu Allah tieb uroe sabe. Pulom di Aceh uroe nyoe le that-that peureuté. Peureuté lheueh agama, peureuté peukabeh syariat, nyang cukup jai jamaah peureuté siapék jahé. Ureuëng gasien ngon kaya geubeuh hareuta ngon judi, geubloe sigoe hana reumbang geutindan dua kali. Bak jihiem sang musang simban that di Teungku Apa, tapi salah bak geufam ban jibuka ka meuruwa. Kode sabe sajan lam seumbahyang sabe geubah, eupo pakon meunan ureuëng nyan cukup gura-gura. Maka banmandum peureuté nyoe, peureuté ahli ibadah, dan peureuté-peureuté nyang laén, bandum-bandum maté neubri lé Allah, tinggai pajan dan pat teumpat. Itu semua rahasia Allah. Kemudian rahmat dan sejahtera ban saban geutanyoe kirém keu sidroe janjongan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena melalui beliaulah agama yang dulunya menyembah berhala, agama yang dulunya menyembah api, agama yang dulunya menyembah Lata dan Uzza, berkat perjuangan beliau dalam batas waktu 23 tahun, beliau berhasil membawa umat daripada kaum jahiliyah kepada agama Islam yang menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian rahmat dan sejahtera kepada al dan sahabat-sahabat beliau sekalian. Rahmat dan keampunan wajar dan pantas kita doakan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiranya Allah melimpahkannya kepada seluruh alim ulama, baik ulama yang mutaqaddimin maupun ulama yang mutaakhirin, sampai kepada ulama masa nyang na sidroe sapat teuk sebagai lampu penerang untuk geutanyoe bersama. Nyang lôn tuan muliakan, kepada seluruh gurée-gurée lôn tuan nyang ka berhadir nibak malam nyang berbahagia nyoe. Nyang lôn tuan muliakan, kepada Abu Imum Syik, masjid nyang geutanyoe banggakan nyoe. Nyang lôn tuan muliakan, kepada Abu Geuchik, Abu Imum, tokoh-tokoh masyarakat, tuha peuet tuha lapan nyang na dalam gampông nyang sangat meutuwah nyoe. Nyang lôn tuan muliakan, kepada pemuda dan pemudi serta tokoh-tokoh masyarakat nyang mana pada malam nyang berbahagia nyoe ka geulaksanakan acara. Mudah-mudahan acara geutanyoe beusabe dalam ridha dan lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Istimewa penghormatan ulôn tuan kepada kaum mak dan kaum ayah nyang ka troh neulangkah nibak malam nyang sangat meubahagia nyoe. Insya Allah, sigohlom leubeh panyang lôn peugah haba, Teuleubeh dilée lôn bri thée keupada hadirin dan hadirat nyang ka berhadir nibak malam nyang berbahagia nyoe. Lôn nyoe keulah sidroe pendakwah nyang hebat. Lôn nyoe keulah sidroe mubalek nyang ka senior. Lôn nyoe kon ureuëng malem dan kon ulama. Teutapi lôn nyoe adalah sidroe manusia nyang serba keukurangan dan keukurangan. Kureueng di segala bidang dan kureueng di segala jurusan. Maka talakée amphon bak Allah, talakée peutunyok bak Allah, kalimat demi kalimat nyang lôn tuan sampaikan eunteuk kiranya beuna manfaat untuk pribadi ulôn tuan dan beuna manfaat kepada hadirin dan hadirat nyang ka berhadir nibak malam nyang berbahagia nyoe. Hadirin kaum muslimin yang berbahagia, di dalam kehidupan geutanyoe uroe nyoe, le that-that takalon manusia-manusia nyang sibuk deungon keumewahan dan keumeugahan. Lalée ureuëng uroe malam, rata simpang, rata warong, rata gampông peunoh ureuëng uroe malam. Sibuk bak hareukat hingga tuwoe keu ibadat. Sibuk bak useuha tuwoe ureuëng keu Allah Taala. Aneuëk hana teuarah, keuluwarga berantakan, sehingga hidup dalam kehidupan yang sangat seram. Padahai keuwajéban di ateueh geutanyoe sidroe lakoe. Wajéb di ateueh geutanyoe suami untuk tapeuturi agama teuhadab aneuëk dan peurumoh, supaya beuna jiibadat, beuna jiseumbahyang dan sebagainya. Tapeurunoe haleue hareuem, tapeurunoe cara meusuci dan laén-laén bandum nyang meunyangkot deungon ibadah keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umpama geukheun lé lakoe, "Ilôn Teungku hana mampu meunyoe lagée nyan." Meunyoe hana mampu, wajéb jak meurunoe untuk peurunoe aneuëk ngon peurumoh. "Oh, ilôn Teungku sibok that-that, buet ban saboh nyan proyek meusipreuk. Kujak beungoh poh 12 malam barô kuwoe, meunyoe na kuwoe, gaji ureuëng seumeubeuet yue peubeuet aneuëk ngon peurumoh." Geutanyoe lakoe han glah ngon Allah Taala. Karena menuntut ilmu agama merupakan kewajiban bak geutanyoe ureuëng agam nyang Islam dan kewajiban bak geutanyoe ureuëng inong nyang Islam. Pakon bak menuntut ilmu agama merupakan kewajiban bak geutanyoe ureuëng Islam? Karena deungon ilmu agama taturi Allah Taala, deungon ilmu agama taturi Nabi, ngon ilmu agama ureuëng ituri ureuëng. Bil ilmi hayatul Islam, dan dengan ilmu agama, Islam akan hidup dan berkembang. Kon berkembang Islam dengan ekonomi, kon berkembang Islam dengan kemajuan-kemajuan, tetapi nyang neupeugah lé Nabi, tok, dengan ilmu agama, Islam akan hidup dan berkembang. Oh, hana patéh Teungku neujikalon uroe nyoe. Nyoe deungon keumajuan-keumajuan uroe nyoe reuloh agama. Nyoe deungon teknologi-teknologi uroe nyoe anco agama. Mampu manungku nanggroe geutanyoe bék maju. Hana masalah nanggroe maju apabila ureuëng lam nanggroe ituri Allah Taala. Kiban cara teuma Teungku taturi Allah Taala? Deungon ilmu. Maka apabila bak syedara ureuëng ka geumiliki ilmu agama, maka kehidupan akan jadi indah. Insya Allah kehidupan akan terarah. Hana arti nanggroe maju meunyoe agama nyoe hana lé. Hana arti nanggroe maju meunyoe agama nyoe ka hanco. Tateukeudi nanggroe maju agama ka reuloh, nyan nanggroe nyan saboh nanggroe nyang geulaknat lé Allah Subhanahu wa Taala. Cara geulaknat macam-macam Teungku. Meuseu lagée geutanyoe uroe nyoe ho nyang tajak, pat nyang taduek, rata bah ureuëng tadeungoe, rata bah ureuëng ipeugah. Susah that-that mita péng. Barang meutamah meuhai péng hana. Utang meusaboh nyan tabayeue hai. Meunyoe barokon kulét tanyoe rukok meubungkôh-bungkôh tabloe. Jinoe meu'on. Tajak bak keudè tarukok saboh, ijok saboh bungkôh, kon ku sibak mantong hanjeuet that keunong lé nyoe paru-paru ka brat. Padahai kosong barang. Tawoe rumoh keu lima aneuk miet, hai ho neuh, peue rhah? Breueh ka abéh. Hai peue breueh saat baroesa beuleuh kubloe, kon ho milo urusan peugah, hana neubloe pajoh lhok. Laén lom di ureuëng peurumoh dua, nyoe lakée meu'ah ku. Meunyoe le raseuki meupeuet pih jeuet asai adé, hana masalah mak, dibolehkan dalam agama, jeuet teungku. Tapi nyang lôn cerita nyoe, cerita nyoe cerita teungoh pagop, artinya makin hana sen makin teuga keu meukawen. Dan nyan teungku hai taboh yum hawa gob. Nyang sayang kan nyan mak, meurah raw. Oh, kuwoe keunoe keu lé peurumoh inoe, ye, kupike woe keudeh. Inoe hana sapeue na pih. Oh, woe keudeh, ye, kupike woe keudeh. Inoe kosong. Oh, woe keudeh, peubuet keunoe, sapeue teuh rumoh, woe keudeh, woe keunoe, woe keudeh, pam maté. Makin lé inong, makin bagah maté. Ekonomi cukup sempit, kehidupan morat-marit. Pakon kehidupan geutanyoe teungku di Aceh uroe nyoe lagée nyoe tarasa? Kehidupan morat-marit, ekonomi cukup sempit, pakon? Jaweueb jih, manusia-manusia uroe nyoe ka jiôh ngon Allah Taala. Keu bukti tapeugah teungku, padum na le dayah-dayah uroe nyoe nyang hana lé ureuëng beuet. Geupeugét peungajian di masjid, hana ureuëng jak. Geupeugét peungajian di meunasah, hana ureuëng jak. Masjid bebe raya uroe nyoe di Aceh, tapi kosong dum. Uroe Jumat ramé ureuëng bak keudè kupi ngon masjid. Lalée ureuëng, sibok ureuëng seumayang han meurumpok. Bubek ilée droeneuh mak, nyang ék jambalée, nyang ka troh ukeue lôn meunyoe nan seumayang. Nan seumayang. Ira ku ragu ku. Lakoe rumoh na seumayang. Lôn mak malam nyoe keuramat ku hana. Tapi meunyoe neumeusulet ngon lôn malam nyoe, kutakot han jeuet neubeudôh lé. Oh, han patéh cit re. Bismillahirrahmanirrahim. Na geuseumayang lakoe rumoh? Hana. Adak na peugah hana, pane kuat turi teuh lakoe droeneuh. Iji meunyoe lakoe hana geuseumayang hai mak, cara yue mudah. Oh, nah. Nyang penting ngon lakoe bék gasa. Meunyoe gasa ngon lakoe, nyang peurtama dosa, nyang keudua teulheueh igoe, nyan ka pasti. Meuseu lakoe droeneuh ureuëng tarek RBT, meuseu. Atau keureuja-keureuja nyang laén, nyang penting haleue. Kan biasa mak lakoe droeneuh cok uroe goe rumoh gak baju bu. Salah saboh tanda seutia ureuëng agam keu ureuëng inong hai mak, ho nyang geujak lé ureuëng agam cok uroe goe rumoh gak baju bu. Lakoe droeneuh mak mantong geuwoe gak baju. Mantong geupajoh. Hai maksud lôn mantong geupajoh bu. Di saat mak suami droeneuh ka geuwoe rumoh untuk meukhandri cok uroe hai mak, neuduek sampéng suami, neupeuseunang até suami. Kadang-kadang bak geuwoe cukôp hék, cukôp grah, cukôp deuk geuh. Troh rumoh, neupeungon gak nyang meukhanduri. Neubuka tutôp hidangan. Nyan geumita sumbangan ku. Mak, meunyoe ka geumita sumbangan kan, pleuh ju, pleuh ju, pleuh ju, bék treb. Ha, mat ju péng bék treb, hana si. Nyan méuh-méuh jeuet neutiek hana peue. Hai mak, nyan méuh nyan nyang neupakèk lé droe malam nyoe beuneuyakin nyan keu jeulamé inong muda teungoh. Neutiek ju keunan malam nyoe keu meuseujid. Nyang penting bék kabuek. Bék siribée tiek péng ka kabuek. Buka NH ka kupeugah bunoe. Ah, ka geuwoe suami u rumoh. Ya. Nyan mak meunyoe ka geuwoe suami u rumoh, nyang peutama lé neukalon keuadaan gobnyan. Nyoe mak rahasia kupeugah. Meunyoe keuadaan gobnyan umpama meuseu neukalon nyoe keuadaan juah bacut. Nyan meunyoe juah bacut, atrét saboh langkah. Di saat na atrét saboh langkah, neutanyong beugöt. Kadang-kadang bak geuwoe, bak watèe peue, bak keudè bunoe na peusoalan, teuh gara-gara utang, itunggée lam kawan, malèe geuh. Troh rumoh meutamah icah. Nyan meunyoe ka neueu gobnyan ka juah, atrét saboh langkah untuk cok keumeunangan. Geutanyong bak gobnyan, "Ka neuwoe, Bak?" Geujaweueb ilakoe, "Ma hana ka eu ubé raya ikeue." Nyan meunyoe ka geujaweueb meunan, bagaih-bagaih atrét. Nyan neudang meujiôh peue neukheun, "Bang, sôk bajée meunyoe droen sayang keu lôn." Hai Teungku, keupeue sôk bajée? Gobnyan ka teungoh panah, cok kipah angén beukeue wateue. Oh, hana kipah angén ku, situek keunan likot moh. Cok, pot. Watée neupot hai mak, neumeuseulaweuet. Karena keulebihan seulaweuet hai mak, meuseu neubaca 77 goe seulaweuet neupruh lam ié putéh saboh glah neubi keu lakoe neuh, nyan tatrom han geutreun. Ci beulaku sigoe, meuseu neuglueng, treun neukheun, han geutreun. Tapi beuyakin neuh. Seulaweuet dumpeue jeuet, salli wa sallim jeuet. Salli wa sallim, sallim ya Rabbi ala Nabi Sayyidina Muhammadi wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Jeuet. Bi keu lakoe. Nyan bunoe tapeugah ka hék geuwoe. Ka lheueh tisôk jih bajée, ka tapot meunoe, watée neupot mak neumeuseulaweuet. Seulaweuet dumpeue jeuet, contoh. Meuseunyoe lakoe ka geuéh, ka geumeusadeue. Situek bak jaroe. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya rafi'a syani wa daraji. Atfatan ya jiratal alami, ya Allah. Ya uhailal judi wal karami. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rasulullah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Habiballah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rasulullah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Habiballah. Nyan meugroe-groe teungeut geuh. Watée ka jaga geuh, neukheun, "Bang, pajoh pucôk droe lé." Jeuet, gata deuk ku. Nyan watée ka geuneuk pajoh pucôk uroe hai mak geuneuk meukauri, i sampéng neuduek bèk neujak ho laén. I sampéng gobnyan neuduek. Bah meunan iték-iték keudeh. Duek i sampéng gobnyan, peungon gobnyan meukhanduri, buka tutôp hidangan. Kala lé suami lam jeupé geutanyoe, nyan peue ôn? Nyan ôn keurundong. Ôn keurundong ka tagun, "Hai bang, kaméng landok bak-bak abéh pajoh ju." Ya rot deh, nyang keureumeuh. Keureumeuh kabi laén bèk hana mamoh ju. Ôn keurundong abéh, keureumeuh abéh, pakon abéh kana droeneuh sampé. Pulang teungoh-teungoh geumeukhanduri hai mak neuteueng geusuk-geusuk bak rueng geuh. Alah hai ba. Alah hai cuba. Lé abang pajoh bu abang jak manoe, lé abang jak manoe abang jak u masjid, di masjid ka geuazan bang. Geutanyoe ka tuha, aneuk miet ka rayeuk, kadang-kadang dua uroe teuk trok meulintèe malèe, teubang droe hana seumayang, beudôh cok abang jak seumayang. Bang neukheun. Eh, hai Teungku, peue bang lôn Teungku, igoe ban saboh ré hana lé. Hana masalah. Mungken Teungku sinyak lapan ka bèk keuneuk sinyak gurèe tanyong teuh ma abang droeneuh. Ma pajan man Teungku takheun, kan na masa-masa dua teuh. Ha. Ureueng agam hai mak meunyoe neukheun bang geugeusuk dada. Nyoe watèe geulangkah lengket. Meukumat, meuputa bak sot. Tinggai geuh bang, ikheun geukèe. Ma meunyoe lakoe na hantom geuseumayang beutôi. Lé lahé bak ma geuh jameun baroe jih sampoe karab maté geuh hantom geuseumayang geuh. Geusuet cit. Ma bèk na kheun sapeue, latée na mantong. Alah hai keubeue. Padahai lam seumbahyang nyan hai Teungku tapeugah haba langsong ngon Allah Taala. Lam seumbahyang nyan hai mak talakée amphon bak Allah Taala. Lam seumbahyang nyan talakée mudah raseuki bak Allah Taala, ikheun lé ureuëng. Ilôn teungku ka hék geuseumbahyang, dho-dho ka itam ka lagée punggong bu, hana ka raseuki. Dari hana ka geupeuna, dari ubeuet ka geupeurayeuk keu raseuki nyang geubri. Daleh pih geutanyoe urusan meulakée bak Allah Taala, keu masalah bri han geubri nyan urusan Allah Taala. Kadang meunyoe geubri aju hana pat geubah, pakri. Kadang meunyoe kaya tajeuet tuwoe keu Allah, pakri. Nyang han geubri lé geutanyoe putôh asa deungon nikmat Allah, pakon? Karena seubalek daripada nyan na hikmah nyang hana tateupeue lé geutanyoe. Contoh, nyoe mak neudeungoe beugét, contoh nyoe jeuet keu peugangan udeb nyoe. Nyoe deungoe beugét, ateueh kutreun keunan, kutanyong ya ikeue phon. Pane kuat tanyong, duek aju. Nyang penting nyoe cerita nyoe nyang kupeugah nyoe beujeuet cerita bak ureuëng laén teuh. Kadang-kadang meusti suami droeneuh bu hana geujak keunoe, gobnyan meusti han jeuet geudeungoe dakwah lagée Abu Lahab. Watée woe peugah teuh. Jameun na sidroe raja, ho nyang geujak raja nyoe sabe-sabe dua ngon peunaseuhat. Deungoe beugét. Peunaseuhat raja nyoe ureuëng malém. Ho nyang geujak raja sabe-sabe geumé peunaseuhat. Bak siuroe geukheun lé peunaseuhat bak raja, "Tuanku raja, peue nyang taalami lé geutanyoe uroe nyoe, peue nyang keujadian bak geutanyoe uroe nyoe, nyan nyang gét bak Allah Taala dan na hikmah nyang hana tateupeue lé geutanyoe." Geujaweueb lé raja, "Nyo teungku." Ka keuh bak siuroe hai mak adak bahasa geutanyoe raja deungon geusék-sék boh mamplam. Nyoe hinoe meunyoe sék beurakeun mak. Sék, puliek, limeuh, peue kheun? Hah? Sék. Laloe deungon geusék-sék boh mamplam. Teusien neuk jaroe, putôh neuk jaroe raja sineuk, tinggai neuk jaroe peuet neuk. Watée tinggai neuk jaroe peuet neuk geukheun lé raja bak peunaseuhat, "Eh, teungku peunaseuhat, keunoe lé. Nyoe neuk jaroe lôn ka putôh sineuk tinggai peuet neuk, ci tanyong that nyoe peue gét bak Allah Taala." Geujaweueb lé peunaseuhat, "Nyang gét, Tuanku Raja. Gét aneuk jaroe lôn putôh sineuk?" "Gét, Tuanku Raja." "Biet-biet droeneuh hana seutia. Ban saboh nyan kumé sajan lôn, ho nyang kujak kumé droe, tapi neutem peugah gét putôh aneuk jaroe lôn sineuk. Hana kusangka bahasa droe lagée nyan." Beungéh raja cok peunaseuhat sak lam peunjara, gara-gara geukheun gét putôh aneuk jaroe raja sineuk. Ka keuh bak siuroe raja deungon geujak-jak, deungon geujak-jak, troh bak saboh gampông. Lam gampông nyan ureuëng ipajoh ureuëng. Artinya asai meurumpok ureuëng nyang laén, idrop iték-ték ipajoh lagée ipajoh leumo. Keubeutulan raja roh geujak keunan, midrop teuk raja nyan. Sigohlom iték-ték ikheun lé keumandan, "Ha, bék ilée kapajoh meurangkaho kajipeuriksa lé, kadang na cacat. Meunyoe na cacat kapeulheueh luwat, ada surah leumo, leumo meukurang." Ipeuriksa teuk. Pareksa punya pareksa, hai mak, oh baik kalon jaroe peuet neuk. Ikheun lé pareksa, "Keumandan, hase, pakon, cacat." "Peue treuk cacat?" "Aneuk jaroe peuet neuk." "Man, meunyoe tapajoh takot meukeuturonan pakri?" "Makiban cit, peulheueh." Ipeulheueh raja, seulamat raja. Teungoh geuwoe raja teuingat, geurupa jih peue peugah lé peunaseuhat bunoe mandum-mandum beutôi. Seandai uroe nyoe aneuk jaroe lôn mantong limong neuk, kan ka abéh kupajoh. Geubeudôh raja geujak lam peunjara geujak eu peunaseuhat. Troh keudeh lam peunjara meugeuklik di raja, geutanyong lé peunaseuhat, "Tuanku raja, keupeue neuklik?" "Alah, syedara meutuwah, kiban han kuklik, ka salah lôn kuak sak droe lam peunjara." "Peue treuk nyang salah?" Geuceurita teuk keujadian bunoe. Oh habéh geuceurita meugeuklik di peunaseuhat, geukheun lé raja, "Hai teungku, keupeue neuklik droeneuh? Kupeugah lôn ini pajoh, keupeue droeneuh klik?" "Beutôi raja, beutôi raja. Untông, untông lôn neutem sak lam peunjara. Seandai jih lagée barokon, tajak-jak dua teuh. Oh han jadeh pajoh droe kon kée keurijah." Nyang peureulée taneuk peugah, raja putôh jaroe sineuk na hikmah, peunaseuhat isak lam peunjara pun na hikmah. Meunan cit keuhidupan geutanyoe uroe nyoe. Lé geutanyoe uroe nyoe urusan meulakée bak Allah Taala, gohlom cit geubri, nyan na hikmah nyang hana tateupeue lé geutanyoe. Nyang penting cara meulakée beuna, taseumayang, suci tuboh, suci teumpat, gét até, di ureuëng laén hana tafitnah gob, até beugleh. Karena geupeugah lé Imam Ghazali, até nyoe ibarat raja, anggota tuboh ibarat teuntra. Meunyoe raja nyoe brok, ka pasti anggota ikot brok. Ikheun lé até yue teumeunak, nyang teumeunak soe, teutap anggota. Ikheun lé até yue seumupoh, nyang seumupoh soe, teutap anggota. Maka neuumpama lé Imam Ghazali, até nyoe ibarat raja. Meunyoe brok até, Teungku, bandum-bandum brok. Kiban cara teuma Teungku tapeugét até? Dengan ibadah dan zikir kepada Allah. Supaya ibadah nyoe terarah, maka harus disertai dengan ilmu. Nyoe nyang wajéb. Na neujak beuet, mak? Na neujak beuet? Pat? Yo, ni. Ilôn mak adak itam-itam, ku até ku cukôp gét. Na neujak beuet? Pat? Bak lakoe na. Hai lakoe nyang jeuet teumeubeuet. Mak, majelis taklim beudeb droeneuh mak beuna neujak beuet, walau lam sigoe minggu sigoe. Karena geupeugah tarkut ta'allum kabirah. Tinggai beuet hai aduen desya rayeuk. Umu 15 thon lewat siminét. Gohlom tabeudôh tamita iéleumé untuk taturi Allah Taala, siminét nyan desya rayeuk. Lôn tuan ulang sigoe teuk. Umu 15 thon lewat siminét. Gohlom tabeudôh tamita iéleumé untuk taturi Allah Taala, siminét nyan desya rayeuk. Uroe nyoe meu'ah cakap, 15 thon lewat 60 thon. Gohlom tabeudôh tamita iéleumé untuk taturi Allah Taala sama dengan 60 thon dalam keuadaan meudesya rayeuk. Nyang gohlom hase desya tinggai seumayang aduen. Gohlom hase desya tinggai puasa, gohlom hase desya tapoh gob, tinggai beuet dalam keuadaan desya rayeuk. Tarkut ta'allum kabirah. Leubeh-leubeh geutanyoe hana muphom Fatihah meusti. Nyan Fatihah mak nyang hana beutôi, mita gurée yue peubeutôi. Fatihah, Alham. Hana beutôi Alham, hana beutôi Fatihah, hana beutôi seumayang. Karena salah saboh rukon lam seumayang yaitu Fatihah. Nyoe mak neuci deungoe kubaca Fatihah, meunyoe salah neupeugah salah beuh. Dan nyang peugah salah bèk deungoe jaweueb, bèk di panggong keunoe. Alhamdulillahi rabbil alamin. Na beutôi? Awai that nanggroe. Deungoe teuka-teuka, cirat nyoe teuma. Alhamdulillahi rabbil alamin. Na beutôi? Ci teuka-teuka, ci deungoe bupah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Na beutôi? Salah. Ilôn asai ka gak su ka beutôi. Pulang meuseu lam taraweh nyang ureueng dai imum, asai ka gak su rampah aju keu ureueng main bola. Nyang penting troh bak gol ni geuh nyan. Mampat salah angku. Du. Watèe tabaca du dalam Fatihah, bèk du basa Aceh. Du basa Aceh peue makna? Du basa Aceh peue makna? Ayah teuh. Keunan kheun-kheun watèe beungèh keu jameun hagam keu alek du keudéh lé. Meudeh geuplueng lé baru tapeucrok likot. Watèe tabaca du dalam Fatihah lagèe tabaca rumoh zai, tapi kon zai. Alhamdu, alhamdu, du, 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 du. Alhamdu, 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 du, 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 du. Beda ngon du, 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 du. Beda. Óh lheueh nyan cara baca rumoh ta. Ta, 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 ta. Beuseuring na kheun-kheun boh puték, boh puték, boh puték. Ta, ta, ta. Singoh watée neubiet keunan u kota. Kota peue reh nyoe? U yup keudeh, u barôh keudeh kota peue? Kota Peudada. Kota lah, meunyoe di Aceh. Tajak u luwa ka leubeh gob ah. Nyoe watée nak meunoe, watée nak bloe boh peuték teungoh neukheun bak meukat, "Bang, bang, neubi boh peuték," teuboh. Ikheun lé meukat, "Dek, bagaimana ngon peugah haba?" "Teungoh kumeunoe baca Al-Mota." Óh lheueh cara baca Al-Muha, beuseuring meungon ngon matuha, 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 na masak kuah tuhé ka. Bék malée bak meurunoe mak umat droe keu teungku ka tuha igoe hana lé, hana peureulée tuha hinan kanikula nyan. Ilôn teuingat lôn mak, teuingat lôn teungku, i rumoh jameun na balée ék manok saboh. Ureuëng syiek lôn na balée ék manok saboh. Muphom balée ék manok, le manok teuék ngon ureuëng beuet. Tiep malam Hameh barokon di ureuëng syiek lôn na geuseumeubeuet majelis taklim ureuëng agam, ureuëng tuha. Na meu-50 geuh, peurunoe ayat seumayang, peurunoe Fatihah, segala macam lah. Bak saboh meugreb geukheun lé Walid, "Teungku, meugreb nyoe neumita aju imum sidroe lam kawan, neujamaah aju meugreb, lôn han ék lôn jamaah, ulée lôn sakét that." Nyan kheun Walid. Nyan lôn mantong ubit-ubit, mantong SD watée. Lam kawan ureuëng nyoe ramé-ramé, hai mak, na nyang leubeh tuha sidroe lam kawan. Dan ureuëng nyan ahli Quran, roh daripada ureuëng laén. Cuman sagai ureuëng nyan hantom geudong imum. Geupaksa lé nyang muda, "Teungku Apa, meunurot kamoe kalon di antara geutanyoe leubeh tuha droe lam kawan, dan Quran pih roh droeneuh, meugreb nyoe droeneuh dong imum." Geujaweueb, "Lôn ka tuha." Silap-silap, "Hana pun, hana bubu, na kamoe likot, teunang mantong." "Kon bék, lôn hantom kudong." "Kana hantom neudong, keuneuk dong." "Kon bék, hai, Walid ka lheueh geupeugah meunoe geuyue dong aju. Ma watée talhôh-lhôh di antara tanyoe, kon droeneuh nyang wajar dong keu imum, dong aju. Abéh meugreb-meugreb hana soe dong, dong. Kana kai beuntak-beuntak geudong deuh." Nyoe mak kon haba rekayasa, nyoe kisah nyata lôn peugah. Lôn mantong SD watée nyan. Óh lheueh geuteukeubi, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Dua geubaca Fatihah. Di makmum likot ka susah geuh, kiban cara kuteugor nyoe ku Fatihah hana kheun geupeu kulhu ju. Na sidroe lam kawan geuh nyang geuteugor meunurot droe geuh. Meunurot jeuet droe geuh. Subhanallah. Geupike lé keu imum hana garoh geupeulon baju teuh. Qul huwallahu ahad. Subhanallah. Geulantoe geupeugah Fatihah. Qul a'udzu birabbin nas. Subhanallah. Peue nyang geukheun-kheun sabe-sabe subhanallah, icah ngon imum. Geubalek keu u likot, lét ma keuh. Kalau kupeugah meunoe han kutem dong, kayue dong, nyan cok. Ureuëng hana lé cuma lé kabeh eungeue mandum. Walét droe keu meugreb nyan puléh sakét ulée geuh. Nyang peureulée peugah mak nyan ureuëng tuha nyan mantong geutem meurunoe hana malée-malée. Nyan nyang peureulée peugah. Geujeuet bék yo neurunoe watée ka tuha nyan ka hana peureulée lé meurunoe ka. Ka malée-malée neuh. Hanjeuet. Sabab uroe nyoe hai mak leubeh-leubeh keuadaan di Aceh uroe nyoe hai aduen. Gohlom habéh masalah pergaulan. Hana gadôh masalah aliran. PKI ka itamong u Aceh teungku. Ka itamong teungku? Ka. Pat neuteupeue teungku, malam baroesa lôn dakwah ilikot dayah Abu Kuta, muko barô. Muko kutang hana lé ka reuloh. Lheueh Pak Jokowi lôn duek ngon Abu, lôn peugah bak Abu, "Abu, Abu meudoa, Abu, keu Aceh nyoe beujroh." Geujaweueb lé Abu secara spontan, ngon nada beungéh lé Abu. "Han gét Aceh nyoe meunyoe PKI ka itamong." Lôn tanyong sigoe teuk, "Ka itamong, Abu?" "Ka." Man putra Abu lôn peugah di panggong, geujaweueb lé Abu Kuta, "Peugah bak ureuëng uroe nyoe yue beuet. Peugah bak ureuëng uroe nyoe beuna ibadah, nak beda singoh PKI ngon nyang kon PKI." Nyoe di saát Teungku uroe nyoe atra nyoe ka itamong. Masalah aliran hana gadôh, masalah pergaulan hana gadôh, PKI ka muncul. Tanyoe bang, meunyoe na selek bue beureukan, nyoe bang ka jiasah balek. Na selek bue beureukan meukrong-krong hodai grup-grup. Ha, nyoe ka jiamai balek bang. Tamuprang ukeue ngon PKI, syahid pih. Kadang-kadang seumayang siat mantong, jak keunan dah. Masalah pergaulan, masalah aliran nyang na i Aceh, mak. Masalah aliran nyang na i Aceh hai Teungku, uroe nyoe di Lhoksukon, daerah kamoe. Lhoksukon, Kabupaten Aceh Utara, hai mak, uroe nyoe na dukon ka seumeubeuet. Dukon seumeubeuet. Nyoe beureukan dukon nyoe watée tunyok ureuëng meugok-gok jih. Asai ka troh ureuëng teuk keumeunyan, rahôb droe ngon keumeunyan, meulai teuk. Meunyoe na lam kawan bék na pruh-pruh dulu. Sidroe ku hana peugét tuboh. Nyang na peugét tuboh, glung mangkurab lagah. Langsung meusumpok. Ha, ma meunyoe ka hawa that, hana peue, tre ju, hana masalah. Uroe nyoe ka iseumeubeuet. Iseumeubeuet kitab, iseumeubeuet ileumé tauhid. Ha, kupike geuyue treun. Seudeukah 3800. Oh, 383.000. Ha, 383.000 seudeukah. Aji nyang laén mudah tapeugah. Beuem bak tapeugah. Nyan bak kheun lom awak tanyoe, Aceh Pidie kriet. Kan awak tanyoe kheun awak Aceh Pidie kriet. Di Aceh Pidie Teungku meunyoe tadakwah meunyoe dumnoe ureuëng. Meunyoe dumnoe ureuëng di Aceh Pidie, na sumbangan keu meuseujid paleng ubeut. Meunyoe dumnoe ureuëng paleng ubeut 500.000. Nyan Aceh Pidie Teungku. Itu ka jeuet kada. Aceh Utara kheun Aceh Pidie kriet. Nyan hinoe ureuëng droeneuh kheun Aceh Pidie kriet. Nyoe seudeukah ureuëng droe 383.000. Meumakna ureuëng pintoe riba, khusos jih ureuëng gampông nyoe meutanoh kriet. Nyan bék neukheun-kheun lé Aceh Pidie kriet, malée até. Uroe nyoe ka iseumeubeuet lé dukon nyan hai Teungku, ileumé tauhid hana pakai kitab lagée kitab tanyoe beuet hidayah. Nyan hana pakai. Ipeugah nyan hikayat ulama, hikayat teungku-teungku. Sehingga uroe nyoe ka beurani disampaikan lé dukon nyan, tutong nyang na bak apui, tajam nyang na bak sikin itu adalah hakikat. Artinya peue? Diri sikin nyang peuputôh, diri apui nyang peututong kon buet Allah Taala. Hana roh Allah Taala hinan, nyan etiket dukon nyan. Seumeuntara óh takalon lam kitab, bak adat apui tutong, pasti tutong, hanjeuet, pakon, seubab Nabi Ibrahim hai pajoh lé apui. Mantong keu lé deungoe mang keudè pajoh lé apui Teungku. Rumoh hai pajoh lé apui Teungku. Kon apui nyang peututong, kon apui nyang pajoh. Allah Taala nyang peututong di saat sesuatu na lam apui. Apui hana kuasa sapeue makhluk ciptaan Tuhan saban lagée geutanyoe cit. Oleh peugah lam uroe nyoe, meunyoe memang raseuki ka tanggong lé Allah Taala, keupeue geuuseuha bak manusia? Nyoe haba jih cit. Meunyoe memang raseuki ka tanggong lé Allah Taala, keupeue geuuseuha bak manusia? Nyoe haba jih. Lôn peugah lôn. Usaha adalah perintah. Yang kedua, dengan tausaha hana rasa penyesalan. Contoh, teukeudi tanyoe ureueng agam sakét peurumoh teuh. Usaha geutanyoe keu peurumoh kon mita ubat sagai. Padahai nyang bri sakét Allah Taala, nyang peupuléh Allah Taala. Keupeue geuuseuha bak manusia? Bék na penyesalan. Ho rot penyesalan? Adak teukeudi maté peurumoh geutanyoe, han geukheun lé matuan teuh. Lakoe na ubat hai mita, rot nan sagai. Tapi dukon nyan uroe nyoe ka berkoar-koar. Nyang keujeuet uroe nyoe beudôh meurunoe. Óh lheueh nyan uroe nyoe rot segi pergaulan, mak. Pergaulan. Leubeh-leubeh uroe nyoe HP Android nyang jeuet internet. Na neubloe kamak saboh sapo keu aneuk neuh. Ha, neubloe saboh sapo, nak ipasoe droeneuh lam Facebook, ikirém droeneuh lam syeuruga teungoh. Ilôn hana lôn peugah salah HP. Nyang salah toh ureueng nyang pakai HP. Nyoe keuadaan, mak, di nanggroe Aceh uroe nyoe. Keujadian, mak, keujadian hai Teungku gara-gara HP Android nyang jeuet internet. Keujadian di nanggroe Aceh, bak saboh SMA nyang na di nanggroe Aceh. Hana kupeugah SMA teuh. Ibeudôh aneuk agam nyang lam lhèe SMA, aneuk agam nyang lam lhèe SMA ikirém filem porno keu aneuk inong nyang lam lhèe SMA dalam ruangan belajar. Nan teupeu porno cupo. Nyoe Teungku kon tajeuet tapeugah. Kadang-kadang mawa-mawa geutanyoe, cupo-cupo geutanyoe hana geuteupeue porno, geupike éh peurumah nyan geuh. Porno hai mak, teulanjang. Meunyoe bahasa keuren geukheun, teulon. Nyan porno, bék bangai. Nyan filem tulhon nyan hai mak. Nyang agam hana sapeue na, nyang inong hana sapeue na, lagèe lakoe ngon peurumoh. Inonton lé aneuk SMA nyang agam, ikirém keu aneuk SMA nyang inong dalam ruangan belajar meulalui Bluetooth. Bluetooth nan teupeue. Nyan pih hana geuteupeue. Meunyoe hana teupeue Bluetooth hai mawa nak bagah laju, watèe neuwon tanyong bak dara, dara, dara kiban Bluetooth. Lhèe boh filem ka inonton, imita teumpat jimeuzina. Nyoe keujadian di nanggroe Aceh, bak saboh SMA. Hana kupeugah SMA teuh, tapi SMA jelas nanggroe Aceh. Lhèe boh filem ka inonton, imita teumpat jimeuzina. Di saat teungoh dilakukan, na ramé laén jak kalon, jak lapor bak bapak keupala. Geuhue lé bapak keupala lam kantô, geukheun lé pak keupala, "Hai aneuk, keupeue nyoe kapeubuet? Hana yo keu desya ngon Allah Taala, aéb deungon manusia hana yo keu. Lôn selaku keupala uroe nyoe tanggong jaweueb ngon Allah Taala, desya lôn ngon Allah Taala, malèe lôn ngon manusia, keupeue kapeubuet?" Ijaweueb hai bang, ijaweueb hai mak lé aneuk muda nyang hana sopan santun dikarenakan hana pendidikan agama, peue ikheun lé si agam nyan, mencoba adalah pengalaman. Nyoe bahasa ureueng Aceh. Kan cukôp paléh keu aneuk miet Aceh. Meunyoe nyan bahasa ai beuteubiet. Nyang keujeuet hai mak untuk tabentengi atra nyan. Untuk tabasmi bék sampai aneuk geutanyoe, cuco geutanyoe terjerumus dalam lembah-lembah kesesatan dan terjerumus dalam lembah-lembah kemaksiatan. Kiban cara tapenteng? Jawaban tok saboh Teungku, hana dua. Peue teuma Teungku, yue jak beuet. Nyoe keuh nyoe jawaban. Ngon beuet gét ureuëng. Ngon beuet mulia ureuëng. Nyang bék neupeugah-peugah hai Teungku, ureuëng beuet hana masa depan. Nyan hai kudeungoe kèe. Bék peugah-peugah ureuëng beuet hana meuho ujong. Peue hana meuho ujong? Nyang pat uram, pat ujong. Neupiké droeneuh awak woe dayah baca doa bak samadiyah gob jok péng meureubai? Kon. Lôn salah sidroe alumni pesantren, malém ku hana. Lôn mak salah sidroe alumni pesantren, malém ku hana. Di saat lôn mantong lôn jak sikula SD jameun, meunyoe kheun keupala SD keu lôn, i kah agam lé hitam kle lôn. Nyan kheun keupala, gobnyan leubeh hitam lôn, hana kheun sapeue pih. Nyan gara-gara beungéh keu bak siuroe mak teulat kutamong watée nyan, hanjeuet kutamong awai watée nyan, cirét. Beudôh pak keupala geujak tôp pintoe geureubang rumoh sikula. Meuteu'ah ka rumoh sikula saboh sidroe geupeugah tôp-tôp baju meureuka ho. Hana geuteupeue lé bapak keupala, lam tah lôn na pusu saboh. Pusu meunyoe hinoe peue kheun? Nyoe peue kheun? Pusu. Hinoe peue kheun? Pusu cit. Ha, kamoe pusu. Droeneuh pusu cit. Nyan kupasang aneuk batée hai aduen, kujeuet pusu nyan bak kacamata keunong tring su. Hei lah watée nyan ureuëng chik lôn rumoh sikula, bayeue lah kacamata keupala SD. Rab han tamat SD lôn. Watée nyan Teungku Abu lôn akai brok watée nyan. Nyoe kupeugah nyoe na tujuan. Keupeue kupeugah, hana teubayang ku hai mak meutuwah, ikée kudang ateueh nyoe lewat nyoe hana teubayang ku. Oh kubayang akai droe ku brok han teubayang, kudang ateueh nyoe han teubayang ku. Nyoe peureulée keuneuk peugah. Glah 3 SD aduen kujak sikula lôn ka na aneuk buah. Woe sikula cumbak keulayu gob, ilôn ideh yuk kudang, bos. Dan SD jameun, SD jameun kan bebe aneuk miet uroe nyoe, bebe kacang minyak angén ka. SD jameun, SD jameun jeuet keu lakoe gob. Meukumih dum. Peureunah bak siuroe mak jak pot boh sutui kudang di ata ureuëng inong janda. Ka tuha gobnyan. Boh sutui kudang di ka na nyang mamèh-mamèh nyang bulat-bulat jih. Aneuk jih mamèh. Meunyoe hana teuoh, duek lom inoe. Inoe taduek hana teuoh boh sutui kudang di, hana teuoh peugah. Nyan keuh woe sikula watée nyan jak pot. Taneuk ék han jeuet. Bak raya that. Po geulawa. Geuteubiet ureuëng inong nyan. Hai ureuëng inong ka tuha, jak krong sai geusôk meunan geupeuleubolok geuplueng ju keunan. Kamoe biasa meunan. Pak-pak ju meudaah daroe deh. Mupèk-pèk, mupèk-pèk, hana meurumun, biasa meunan. Dudoe ka na geutarek jurus terakhir. Bak geuteumeunak, leukiet roh makhrot. Nyang geuhinan meuri matrek kamoe bacut. Singoh beungoh geujak bak binéh krueng. Geujak bak kakoh meunyoe kamoe kheun ideh gampông. Iron kota nyoe WC neukheun. Di kamoe kakoh atau bagal. Ha, binéh krueng. Geutamong teuk nyan u dalam. Geusuek ija mandum geujeulok luwa bunoe tanda na ureuëng. Ya teuh. Lôn ideh luwa kuda. Kutarek ija krong, tingak kuteumeunak baroe, pum lam krong. Meuhana teuk geuteubiet-teubiet. Boh kibang geuteubiet ija krong hana lé. Nyan akai brok. Aduh. Meunyoe kheun ureuëng gampông keu lôn ka agam ka rusak, ka geurusak, kiban kupeugah teuma. Padahai ayah lôn hai mak watée nyan hai teungku na balée rumoh. Malam peureté aneuk SMA, peureté aneuk kuliah, jak beuet keunan malam. Cukôp gleh-gleh, cukôp lôn-lôn, lheueh beuet i rumoh hinan hana iwoe, hinan ié. Ira kopi rumoh ku éh. Nyang peureulée keuneuk peugah peue, nyoe ié putéh nyang ka lheueh geupeumasak lé mak i rumoh. Óh tapeudeuh éh beungoh hana lé, ka abéh buet awaknyan. Ilôn keu masalah abéh hana beungéh ku. Nyoe bak hana iteupeue tagun laén, ha, éh kupike malam singoh meukutoh teuiek keunan. Nyoe akai brok. Akai brok, aduh. Dan akai brok nyan sigaga troh, meunyoe pancéng, troh. Tamat SD lôn jak sikula. Nilai lillahi ta'ala, 15 hana leubeh, hana kureueng. Nyan nilai. Geukheun lé ureuëng syiek lôn, "Hai aneuk, kah bék lé kasambong SMP neuk meutuah." "Bék, oleh lôn bak kasambong SMP lhée thon teuk. Ilôn galak keuneuk jak sikula lagée gob." "Bék lé aneuk, bék lé kajak ikah. Ka teumuléh, ka jeuet ka meubaca, ka jeuet nyan aneuk meutuah." "Ma ho kujak oleh, ka duek ngon lôn i rumoh." Tingat ku kon nyoe, duek ngon gobnyan i rumoh pané. Sabab ipeugah lé ngon droe watée nyan, ideh meunyoe tajak sikula panyang, singoh na S2, lheueh tacok S2 jeuet taweng becak, keunan tingat ku. Tinggai duek lah i rumoh lôn ngon walét lôn, 4 thon mak lôn duek sajan gobnyan, nyan hinan geubi didikan. Meunyoe kheun awak nyoe pendidikan nyang lôn teurimong hai bang watée nyan pendidikan militer. Kiban pendidikan militer teungku, geusoh, geuglueng. Nyan pendidikan nyang lôn teurimong bak ureuëng syiek lôn mak. Pakon geusoh, di saat lôn kubalah haba gobnyan, kuam geupeuduek. Pakon geuglueng, di saat lôn kubantah mak lôn, glum geupeuduek. Suboh dari kaso bak mon geuhuek. Padahai mak watée nyan lôn aneuk agam saboh. Aneuk agam saboh, buet han geuyue. Tapi aneuk agam saboh nyoe dumpeue ka lheueh reusah. Nyoe aneuk agam saboh nyoe dumpeue ka lheueh reusah. Asai ka suboh hai mak, nyan hinan phon lôn geupeurunoe beuet Arab. Geuyue hafai tasrih phon, nyan lheueh seumayang suboh. Fa'ala yafi'lu fa'lan fahuwa fa'ilun. Wa dzaka maf'ulun if'ila taf'il maf'ilun maf'ilun mif'alun. Nyan lheueh suboh. Hafai sampéng gobnyan. Daraba yadribu darban fahuwa daribun. Wa dzaka madrubun idrib la tadrib madribun madribun midrabun. Nyan lheueh suboh. 4 thon mak didikan dari ureuëng chik ku, tamat kitab Bajuri, barô geujak jok u dayah. Lôn karab-karab meurigét watée nyan. Karab-karab. Padahai pane na. Itangeng gob nyang na tumpang kupinah. Itangeng ureuëng tuha mé pisang, pinah geupinah pisang, keunan karét itam ilikot. Kiban cara enteuk watée geubeng, watée geuwoe teungoh malam nyan beumeutheun ban watée geubeng. Kiban cara. Nyan kuseumiké nyan. Na pernah nyang geutiek itangeng nunggu bak teungoh jarak geuprueng nyang u likot peugah burông ka iterik. Padahai pane na itangeng karét itam nyang ka kueh kop ka dalam keunan. Nyan ban akai watée nyan. Dudoe geukheun lé ureuëng chik, "Hai aneuëk, hana kupeureulée aneuëk pangkat dan jabatan kah, hana kupeureulée aneuëk meutuah. Tapi nyang kupeureulée uroe nyoe kah aneuëk kajak u dayah, kabeuet u dayah aneuëk, kaduek lam dayah aneuëk meutuah. Meunyoe kah hana kajak u dayah, hana katri Allah Taala. Di saat kah hana katri Allah Taala, hai aneuk, óh maté lôn singoh, putra kujaweueb ngon Allah Taala. Nyoe haba ayah tu. Meunyoe kah hana kajak u dayah, hana katri Allah Taala. Di saat kah hana katri Allah Taala, óh maté lôn singoh, putra kujaweueb ngon Allah Taala. Nyoe haba ayah tu. Dan kupeugah nyoe mak mantong udeb mandua. Ka keuh droe ku watée nyan cok bajée-bajée pasoe lam tah jak u dayah Teungku ngon teupaksa, hana ikhlas. Nyang keujeuet ha malém. Igoe ikhlas ya, Bu, droe ku hana. Irakan-rakan lôn nyang sigoe tamong ngon lôn malém dan berhasil. Teungku Bukhari meulintée Abu di Paloh Gadeng. Nyan sigoe tamong, sigoe trok konvoi di rumoh. Saboh uroe geujak jok. Igoe nyan kana yakin geubeuet ka malém, ka jeuet keu meulintée Abu Paloh Gadeng. Nyan meulintée Abu, droe ku hana. Óh lheueh nyan sidroe teuk nyan, nyang sigoe tamong, Imum John. Atau si Sarjani nyang keu lagu si ôn bendera. Nyan sigoe jak u dayah. Iji jeuet keu Imum John lah. Idroe ku nyang keu lagée nyoe. Nyang peureulée keuneuk peugah mak dan ayah sekalian. Di saat lôn jak u dayah geukheun lé ureuëng chik inong ku, "Hai aneuk, meunyoe kah ka patéh haba ureuëng chik agam kah aneuk, ka duek lam dayah, kumeudoa aneuk keu kah uroe malam. Ya Allah, ya Rabbi, meunyoe aneuk lôn, ya Allah, item duek lam dayah. Beutroh peue nyang jilakée, ya Allah, beutroh peue nyang jicita-cita, ya Allah. Uroe nyoe hai mak, peue uroe nyoe hai teungku, peue nyang geukheun lé ureuëng chik inong ku, bak kupeunyum-peunyum, mandum-mandum troh." Bukan le rakan-rakan nyang saboh SD broken, sambung SMP. Habéh SMP, sambung SMA, habéh SMA, jak kuliah, habéh tanoh blang. Iwoe kuliah jeuet keu monster. Jinoe nyang ramé kukalon rakan-rakan nyang saboh SD broken, habéh SMP, meusti kuliah segala macam, ya. Nyang keu proyek óh uroe, lham saboh. Binéh lueng. Kreueh, ibeudôh. Bung, iboh keudeh. Nyan nyang saboh SD, saboh SMP, i kuliah lom. Tanoh blang ureuëng chik, habéh mandum. Nyang keujeuet, nyang lôn peugah nyoe bék neupeugah-peugah ureuëng beuet hana masa depan. Idroe ku SD nilai 15. Óh ku-eu ateueh rakan uroe nyoe nyang broken saban-saban sikula ngon lôn, sehingga awaknyan leubeh-leubeh panyang lôn jak sikula, bék ilée keuneuk peugah ék moto meuhonda kredit that. Idroe ku moto ku ék. Nilai 15. SD. Ha. SMP meusikhan that. Óh ku-eu keuhidupan awaknyan uroe nyoe meurigot droe ku. Keujeuet bék neupeugah-peugah mak, bék peugah-peugah aduen ureuëng pesantren hana masa depan. 6 thon iduek aneuk lam dayah mak, 6 thon iduek aneuk lam dayah teungku hana malém ureuëng chik ituri. Uroe nyoe ituri cit, tapi cara jih laén ri nyang laén. Uroe nyoe kon umum takalon keu abu iboh sikheun. Teungoh meu'en-meu'en meuteujaga lewat abu geupuang peukameng, jikheun ho boske ka guwoe. Nyan aneuk hana didikan, aneuk hana meuadab, peue nyang na abéh keubuet hanjeuet. Tapi meunyoe aneuk hai mak na lam peundidikan agama, na jak beuet jih, tuha droe mak singoh meugok-gok watée neujak ituri, nyan ma lôn, ituri, nyan yah lôn. Pakon aneuk na peundidikan agama. Leubeh-leubeh mak ka lheueh tapeukawen. Aneuk agam lheueh tapeukawen. Na peurumoh, na aneuk miet ka sineuk meucue. Nyang le keujadian uroe nyoe nyan di peurumoh-peurumoh uroe nyoe, Teungku, peurumoh-peurumoh geutanyoe uroe nyoe, nyang sayang keu ma droe, keu ma lakoe hana sayang. Nyang bék neupeugah hana inoe, hai kudeungoe. Ci deungoe lé teuga, ci deungoe, nak kupeugah teuga teuk. Peurumoh-peurumoh uroe nyoe nyang sayang keu ma droe, keu ma lakoe hana sayang. Meunyoe troh ma droe hai deupi mubi pih. Meunyoe troh ma lakoe kalau tamong rumoh. Barô pintoe geudong, lam mata tengok. Pajan dua lam keudeh u kurong juli. Nyan tanyoe lakoe teukeudi na peurumoh-peurumoh lagée nyan, meunyoe na péng laén bang neupatéh haba lôn malam nyoe, meukawen laén saboh teuk. Meunyoe na péng laén, teukeudi peurumoh nyan model Teungku, meukawen laén, hana arti taudeb. Boh keupeue ti inong meunyoe ngon gara-gara jih durhaka geutanyoe keu ureuëng chik, di keupeue ti inong? Cok inong-inong lhak bageue that. Beungoh talhak teupot jak cok. Dan-dan jeuet geuripet. Geujik adu-adu lôn nyang golom-golom, meunyoe neumbang watée neueu barô bang ka lheueh meupah nyoe bang 2017 keadaan panas bacut. Kiban panas aku pergaulan nyang lôn peugah. Pergaulan panas uroe nyoe di Aceh. Neukalon watée peuphang aneuk-aneuk dara likot unda neukalon keudroe na. Nyoe meunoe iduek mah hai. Sikalon that dulu. Nyoe meunoe iduek unda, aneuk inong hana kupeugah aneuk droe na. Nyoe meunoe iduek ah. Iuem agam. Nyoe meunoe. Meunyoe meunoe, nyang meunoe duek. Kan dabeuh kan peue nyang na abéh. Nyan nyang kupeugah nyan peue sulet. Kamoe mak ureuëng jak. Meuseu malam, meuseu nyoe tadakwah, tabeudôh lôn sukon nyoe tadakwah u Sigli. Tabeudôh lôn sukon tadakwah keunoe u Bireuen. Bak jalan keu awaknyan tu. Pulang meunyoe uroe Minggu seupôt. Peunoh peureté nyang mulia bak jalan. Kadang-kadang geutanyoe meukarat teuh. Taklekson. Le taklekson ni kalau likot. Watée kalau likot, sang-sang kuteupui kheun han katuri lôn ah. Sang-sang pi lôn deuh kudeungoe, kubalah, bang kuturi bang meunyoe kupok keumah keuh. Ipuhu lampu, ui, ikoh uneuen. Geujeuet bang, beuhati-hati meunyoe droe na eu barô uroe nyoe bang kalon beupah. Jak beutroh kalon beudeuh bék rugoe meuh sakét até. Kadang-kadang barokon neukuliah di Medan, ataupun neukuliah di Banda Aceh, neuwoe keunoe neupeugah bak abu, nilong abu kuliah kabeh, kuliah kabeh, keureuja pih kana, barô bunoe. Keu labu hana masalah barô, sandrong teuh jeulamé bak abu, nyoe cit pike. Icok Honda Revo wék-wék di kota Peudada. Iwék-wék. 3 minggu iwék-wék dih kalon sidroe aneuk dara, watée kalon dara nyan meugudum-gudum lé nyan dong. Sang-sang iglueng lam dada, lagak that-that. Kon duek si Husnia, di ateueh nyan lom. Geupeugah lé ureuëng tuha, meunyoe takalon sidroe aneuk dara meugudum-gudum lé nyan dong, nyan bak adat jalan peurumoh. Tapi keu ri takalon ri meugudum, nyan landok nan bah. Watée kapah mutri lakée leumbôi HP, telepon tiep malam, ya inong han meurumpok, agam lagée nyan. Trok bak kuasang keueung meurumpok peugah. Kapah mutri lumpu, dumpu lagée dumpu, dumpak lagée dumpak, woe peugah bak abu, abu kana abu barô, pak aneuk, ideh abu, jomblang ideh bineuk. Binéh laôt neuk keutemu, kiban peugah mambu tiom neh glé. Nyoe si. Tona ni, hei, sinu rubu. Na leungkap, 2 rembée rubu. Kana kai peugah ideh binéh laôt ujong blang, di abu igli geuh. Lagée haba daba hunoe kana ipasang likot onda gli geuh. Geubeudôh geujak di bangai geudeh ujong blang. Na katuri sinur rembée inoe ujong blang. Uma, meunyoe sinur nyan cukôp lagak ureuëng. Putéh kunéng raya panyang groh ureuëng. Hana ureuëng nyang hana galak, nyang balagak sinur nyan. Keuson tanyong, keu sagan droe ku. Sagai meunyoe teuh, kana nyang kuliah barokée Medan nyang ka iwoe uroe nyoe keureuja bak kantô nyang gaji sijuta teungoh sibuleuen kana. Nyang gaji. Teungoh sibuleuen habéh-habéh di baju. Meunyoe ngon sagam droe cukôp paih, meunyoe nyan neupeugah, si Nur cukôp bérèh, sagam droe cukôp paih. Tapi, bak na tapi bacut. Tapi peue? Keu eunteuk na salo ateueh peugah-peugah eunteuk ka brôk-brôk si Nur. Hai. Ci peugah putra tapi. Han, hai. Aneuk lôn aneuk kah. Nyang kon peurumoh lôn peurumoh kah, ci peugah putra tapi. Na teuingat watèe keujadian darurat ureueng di Aceh. Kiban darurat? Oh, hana peunah keunong tram droeneuh. Hana peunah keunong glueng meusigoe, nyang keujeuet uroe nyoe neupeugah pih hawa neuh, hah, pih hawa neuh. Ka, itampa na sigoe, nyang keu nyan darurat. Nyoe Teungku kon peupanah suasana Teungku. Na teuingat neuh mak tutoe. Arakundo. Teuingat neuh. Arakundo. Meuribèe manyèt lam tutoe Arakundo. Simpang KKA Aceh Utara, meuribèe manyèt. Rumoh Gudong, meuribèe manyèt. Bèk dua-dua na teuh. Nyan keuh mak watèe nyan. Meunyoe dari hinoe, meunyoe taék sigohlom taék tutoe Arakundo Teungku. Blah wie na pos Brimob uroe jih saboh lam darurat. Nyan Teungku na kuduek inan dua malam gara-gara lôn hana KTP teuh. Nyang na kartu tanda santri, watèe nyan di Luangèh, bak Abu Daud, ilôn iboh. Ilakèe, mana KTP? Pane KTP tanyoe santri? Nyang na kartu tanda santri, kupeuleumah. Ini, Bang. Iyue pajoh. Makan kau. Untông hana takheun kau, kau makan. Kana hana KTP, icok lam posko nyan, ipeuduek lam kawan asèe. Lam kawan asèe na. Mah hana ipoh-poh. Hana itampa-tampa. Pane itampa. Doa ku kreueh-kreueh dah baca, baik poh. Isoh gitu. Biasa silap doa. Ka geukheun lé Abu bunoe, "Man kiban mah?" Ai. Lam darurat uroe nyan keuneuk peugöt pos uum dum. Kiban uum? Alah uum nyang sôk bajèe-bajèe kuréng nyang mè tum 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 nyan uum ikheun. Mampu man keuneuk peugöt pos beureukat. Kiban mak? Nyan si Nur nyan beureukat, nyan keunan bak pos sabé jih. Nyo. Pajan ijak malam. Iwoe beungoh. Awak nyan padum droe. Hai, nan 10 hai. Si Nur, sidroe. Jak bak syara tu. Hai uum nyan ngon syara di deo. Ah, syara rot ma tu. Meukiban cit? Meukeue. Lagèe nyan nyang kupeugah lagèe nyan. Gua kupeugah nibak aneuk. Aneuk eu bèk that karan, eu kudeungoe angén gura that. Hana peue Abu dan meugantoe angén laén. Hai aneuk, ayeb dan aneuk, malèe dan aneuk. Abu nyan haba droen ka kutuho arah. Droen Abu ka ifitnah, lôn Abu Menteri si Nur kon droeneuh. Masa boh nyan beu-ôt-ôt, ka kali kujak dumpu, kudupu, dumpa, kudupa. Hai Abu, lôn Abu meunyo ngon si Nur nyan Abu bahagia udeb, Abu kutekeng lom, itekeng lom. Hana treb, kana ka itekeng beudôh inoe ya eu si Nur keudeh ujong blang. Hana treb ka pesta, maleuh pesta di Kulido ko, aju malam phon peue preh lom. Puwoe saka, puwoe kupi. Puwoe sira, puwoe cepli. Meudoa lom. Ya Allah. Malam nyoe malam perdana, ya Allah. Phon, ya Allah. Bahagia that. Binéh gli, ya Allah, ku binéh laôt deh. Bék meurumpok bui bak jalan, bék meurumpok, ya Allah. Amin. Trok keudeh tutup pintoe. Kum. Kum. Deungoe lé mak si Nur di dalam. Nur, Nur, Nur. Si Pon ka iwoe. Paji lakoe si Nur si Pon. Nyoe kon si Pon inoe bék na preh lôn keudeue tu. Nyoe kupeugah si Pon di langét tu, iya meucrét-crét. Ka keuh lé jok dabeue-dabeue keu dalam, ka keuh keujadian demi keujadian. Nyoe ka lheueh keujadian, ka lheueh keujadian. Ka lheueh, mak, ka lheueh. Ka lheueh. Ikeue si Pon. Nur, keunoe. Nyan ka meuli. Kapeugah Nur malam nyoe beujujur. Na sayang keu lôn? Sayang, Bang. Cinta? Treb ka, Bang. Meunyoe kah Nur sayang keu lôn, cinta keu lôn, kajaweueb Nur beujujur haba lôn. Gét, Bang. Nur, nyoe, Bang. Sigohlom Nur tameunikah dua, ngon soe Nur na kapeubuet? Hai Bang, ngon droeneuh po. Ma meunyoe ngon lôn phon bak lagée nyan, cukôp gura, ka mungken. Oh, Bang, lôn hana kutu'oh. Bék kapeungeut lôn, Nur. I Medan ideh kukuliah biologi, tieb uroe kubaca, kutu'oh, kutukri, kutuban, Nur. Kapeugah kiban. Ngon soe? Pane jak peugah bangai. Tapi bohong rokok, hana ipeugah. Icah si Pon, itrom jeundela, poh 3 malam igroe yub. Meunyoe han kapeugah, kaduek aju ngon ma keuh. Le that inong laén mantong. Na keuteupeue Nur bak kubeuteun kah hana abu kubentrok na keuteupeue. Bak kupike Nur udeb lôn ngon kah akan bahagia, tapi keubahagiaan lôn bacut teuk hana lé, hanco ku Nur. Itreun poh 3 malam. Bajée seulang bak jaroe, hai teumé su. Sira ijai bopot droe, su. Puang su péng kok jai habéh. Teungoh jak-jak geu labu jeuem poh 3 malam. Eh, Pon, Pon, Pon. Ho ya. Jawoe ya. Jeuem poh 3 malam, kah lukée. Yo. Itu si Pon, Abu. Volume peubuet bacut, ulée ku hana paih. Geumat bak ulée si Pon. Seuuem ulée ka neuh? Nyoe, Bu. Ikheun si Pon, Abu. Tarukok saboh. Ilakée rukok bak Abu. Geusuet rukok lé Abu, geukheun bak si Pon. Eh, malam, Pon. Teungoh peurasa-peurasa rukok si Pon, di mata jih ka meuléng-léng, teungoh gabu jameul geutam hai patéh itakén lom. Meuléng-léng di mata si Pon, geukheun lé Abu, "Pon, keupeue keuklik? Soe poh ka kapeugah bak lôn, soe poh? Kapeugah Pon na kalon baroesa bak keudè, kuéng lé ureuëng sira kuok na kalon. Kapeugah soe poh?" Susah, Pak Bu. Bék susah ka neuh. Sawét ban saboh nyan ya teuk. Neuheun ban saboh nyan milék laôt walau tagob seulom deka. Hana lé. Beujeulaih surah putra hana lé. Ancu. Putra na kaphok. Awai gob blender ha bu bangai. Mangkan tok lagée taseudeukah ék ka asée, mak. Nyan meunyoe rot jeulamé hana kureueng 'oh tanyong padum jeulamé, saba lagée ka isi 25. Oke lah, nyang murni 25, nyang second apa urusan? Geujeuet ikheun lé ureuëng kheun. Nyoe ureuëng laén kheun, deungoe ilôn. Neung, bék hai neung, bék kameu'en kawen-kawenan. Neung, bék hai neung, bék kamungon abang lagée nyan daripada hasil meuayang. Pikeran puseng pijot ngon badan óh tée malam, bak mata bayang-bayangan. Habéh susah kawen lagée nyan, habéh susah teunan-meunan óh na sinyak, tapeunan sinyak-sinyakan. Abang jiplueng jicari jalan, seutôm moto laju u Medan meuahai neung, di abang cuma meuayang, ijih mayang ibu. Tengok lagée tabunggah lagée nyan meunurot dia. Oh, dia, oh, Allah. Nyang keujeuet bang, beuhati-hati. Uroe nyoe hai bang, meunyoe neueu ra barô bang neupatéh lôn, ci jak u dayah, ci lakée ra barô dayah bak abi saboh. Awak dayah neumita. Nyang teuga-teuga jak beungoh, iwoe singoh beungoh, jak malam, bah meunan di keudè. Nak meuvirus inan. Meunyoe awak dayah hai bang, insya Allah bahagia udép. Tapi kebahagiaan bukan dicari, tetapi diciptakan. Bagi ureuëng nyang mampu menciptakan bahagia, jih nyan akan bahagia. Bagi ureuëng nyang mampu menciptakan bahagia, bahagia tersebut akan menjadi satu fatamorgana, tidak akan pernah terwujud. Maka nyang lôn peugah bunoe peue? Tarkut ta'allum kabirah. Lakoe beuna geubeuet, peurumoh na ibeuet, aneuëk na ibeuet, insya Allah rumoh tangga göt. Apabila rumoh tangga nyoe ka göt, insya Allah masyarakat akan göt. Apabila masyarakat nyoe ka göt, insya Allah nanggroe akan göt. Apabila nanggroe nyoe ka göt, maka neukheun lé Allah, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau, lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard." Seandainya masyarakat yang ada di suatu daerah beriman, bukan sekadar beriman, tetapi berbarengan dengan takwa, menjalankan segala perintah, yang namanya perintah dijalankan, yang namanya larangan ditinggalkan, lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard. Pasti kami curahkan keberkatan rizki yang ada di langit dan kami angkat rizki yang ada di bumi. Tujuannya adalah untuk menjadi nikmat dan rahmat bagi mukmin dan muttaqin. Nyoe teuka. Man teutuai lagée geupeugah lé Abu bunoe, droe teuingat. Majelis taklim uroe nyoe. Ureuëng tuha. Nyang ramé jak beuet ureuëng inong. Bak beuet ramé ureuëng inong, dakwah ramé ureuëng inong, samadiyah ramé ureuëng inong, pasar malam ramé ureuëng inong. Nyang reuloh mé ureuëng inong. Dan dumpeue geuté meunyoe na bak-bak geuh. Beda ngon tanyoe agam. Ureuëng agam meuseu. Beudôh panitia jak, bak-bak ureuëng nyang ban-ban kaya uroe nyoe meuseu. Bang, tanyoe bang, tiga minggu tiga na beuet bang meulasah. Beudôh bang neujak keudeh. Geujeuet geujeuet, hana keutrilong ah. Oi, hana keutrilong. Lôn tokoh lam gampông, tokoh. Meutokoh hana wajéb beuet. Hai, bék nyang gét beurah. Pageue meulasah na keudeusoe beugét. Aleue meulasah na keudeusoe bloe. Nyoe teungoh kupike kulah meulasah bak kucok péng, bék nyang kaya hai oh. Beudôh jak ho laén. Ideh pih pakak hana ureuëng beuet, ideh pih hana. Akhé peuet droe ureuëng beuet meulasah. Ureuëng seumeubeuet sidroe, teungku imum sidroe, ureuëng TBC dua droe, hana pre-pre batuk. I teungku deungon geupeurunoe, "Rabbighfirli," i gobnyan khum lé batuk. Khum lé batuk. Nyang sidroe teuk si bèk-bèk. Woe blang meunoe teulat that, meugreb uroe miriek le that. Bang geubuka kitab i teungku, teungeut ju gobnyan. Wèe-wèe na ju. Ruha. Keudè, keudè, keudè. Ureuëng hana lé, pajoh babé. Icah ureuëng seumeubeuet, lét ma. Tôb kitab, beudôh azan, lheueh seumayang, jak woe mandum. Beudôh sidroe ureuëng geuazan laju. Allah. Allah. Allahu Akbar, Allah. Deungoe lé aneuk muda bak keudè, mubuet. Ambo. Meunyo nyan model lam gampông, ék maju agama. Nyang kana gadôh. Meunan cit nyoe lakoe, oh lakoe kah. Peuduek kursi, keuneuk jép ié. Kursi neupiek saboh, keuneuk jép ié. Ha mungken kujép ié terhadap kuda. Tanyoe lakoe adalah peumimpin lam rumoh tangga. Singoh neupareksa bandum lé Allah Taala peue nyang ka lheueh teupimpin. Na tarah keuluwarga bak ibadat, na tajak keuluwarga bak keuwajiban. Nyoe tanggong jaweueb ngon Allah Taala. Ladôm lakoe cit mi seumayang dah. Tugaih lam gampông peubloe ganja, edar sabu-sabu, mabök 24 jeuem. Duek bak keudè kupi, peugah hana paih geusyik, hana paih Teungku Imum, mandum payah tapeutreun, mandum payah tagantoe. Oh, tapareksa khanuri nyoe hana paih, peue cit ulèe jih hana bèrèh lé. Bubane teuma Teungku 24 jeuem mabök. Iya jok aneuk miet bak Teungku, iya ancam Teungku nyoe, Teungku sagam lôn ka kumé keunoe, neupeubeuet na deungoe, na deungoe, na deungoe. Iya ancam ureueng seumeubeuet. Dan ingat Teungku, sigoe mantong neucutit sagam lôn, muphom kusoh. Bèk jiji Teungku, bèk jeba-jeba, hinoe pintoe rimba Teungku lôn preman. Ijih hinoe pintoe rimba preman, igoe i luwa ai beurokok. Dipike lé mangat watèe seumeubeuet Teungku. Hai mak, 10 droe aneuk miet icong balèe, ya nyang glah sa SD. 10 droe awaknyan icong balèe, 20 macam akai. Akai yah bacut. Akai ma bacut. Akai nèk nyang ka maté treun cit bacut. Siat silap Teungku, kai meu'en batèe icong balèe. Kalai Teungku lét ma, ka meu'en batèe icong balèe. Pat ka eu, bak abu ku Teungku. Jujur aneuk miet. Oh, hana patéh Teungku, neuci peubeuet keudroe, na neueu nyoe simalam saboh maté aneuk miet. Adak hana maté Teungku, sideungoe maté, pulom akai yah lagèe tapeugah bunoe, kan tiep malam payah taurot aneuk miet bakong bak babah. Ma meunyoe nyan curak peumimpin rumoh tangga, ék gèt agama ukeue. Ha. Maka geutanyoe peumimpin uroe nyoe bang beuteurarah. Beureukoh lé dobang dan tabloe buntut nyoe ka jipiôh bang. Beureukoh lam gampông tapeumeuleuek manok nyoe ka jiseurahat bang. Beureukoh tiep malam tagureng di batèe nyoe ka jisimpan bang. Beureukoh lé nyoe peungedar sabu-sabu, peubloe bakong segala macam. Sehingga gara-gara geutanyoe rusak bangai, bahkan lah nyang pungo para generasi-generasi Aceh uroe nyoe. Inong ho nyang tajak inong, rata inong tapeulahé nibak jeueng. Kaseb bang. Bala geubri lé Allah, morat-marit keuhidupan geutanyoe uroe nyoe. Geujeuet, lôn ulang lom babah sot bunoe. Nyang wajéb, di antara nyang wajéb adalah beuet. Neumita gurèe nyang meutarekat. Muphom meutarekat meuseue, contoh. Meuseue gurèe bak tamong gurèe nyan geubeuet pat, geubeuet Samalanga, atau di Blang Bladeh, atau di, teuseurah lah. Nyan di gurèe nyan ngon pimpinan dayah nyan meutarekat. Meuseue di Blang Bladeh. Di Blang Bladeh nyan pat geubeuet. Abu Tu pat geubeuet, geubeuet Labuhan Haji. Abu Labuhan Haji pat geubeuet. Oh, bak Abu Krueng Kalé. Abu Krueng Kalé pat geubeuet. Oh, bak gurèe di ateueh nyan, ateueh nyan pat geubeuet. Sampai trok bak tabi' tabi'in, ureueng nyan pat geubeuet, bak sahabat, sahabat pat geubeuet, bak Rasulullah, Rasulullah pat geubeuet, Jibril, Jibril pat geubeuet. Allah. Nyoe meutarekat. Bèk gurèe hana meunènè ka nyoe. Ban troh teungku keunoe meusyuruban. Janggot troh yub, ka teuntèe janggot yub. Peugah droe keunoe, "Geutanyoe jeuet pajoh bu lam puasa deungon syarat bèk niet buka puasa." Ha. Nyan neusipak 12 pah lagèe neusipak bola beu ipo lam gon nunggu. Abu Kuta, Abu Kuta. Nyan gurèe teuh uroe nyoe. Kiban keulebihan Abu Kuta, kiban keuramah Abu Kuta. Ilôn bak saboh malam, nyan bèk, nyan tapeugah keu Abu Kuta, bèk ilèe taneuk peugah meuseu geutanyoe tuha, aneuk miet meuyum bak Abu Kuta. Nyan Abu Kuta. Saboh malam lôn mè jeragen rajah ié bak Abu. Kupeugah bak Abu, "Abu, hana paih nyoe darah ék treun, beungèh keu Abu." Abu rajah ié droen. Geupiôh. Abu pané rek-rek su. Lheueh tapeuduek ié keu Abu. Ka geupet Abu. Nya, geupet. Pandangan tanyoe sang-sang Abu ka teungeut. Padahai kan teungeut, kadang ka seumayang dak warab, na tateupeue tanyoe. Taneuk pugoe, han tajeuet pugoe, ma, han tajeuet pugoe. Watèe ka jaga droe, geuteuk geupruh lom ié. Ibeudôh aneuk geulasa, mak, nyang geulasa nyang ban-ban jak u dayah. Iji kan ipugoe Abu, iyok-yok. Nyan ikeue mata galak. Abu, Abu, Abu. Geutanyoe ka bunoe ka teuduek dan pugoe han tajeuet. Geubeudôh Abu. "Eh, peue?" "Batèe cien nyoe jibagèe, Abu." Batèe cien di tanyong bak Abu. Geu-eu lé Abu. Ah, meunyo hana laén ka jeuet nyan. Nyang peureulèe peugah, nyan ban Abu. Bèk ilèe geutanyoe ureueng chik, aneuk miet meuyum. Ipeugah ateueh uroe nyoe hana beutôi. Ipeugah ateueh uroe nyoe hai bikot, hana lagèe goe teuh. Ipeugah uroe nyoe abu-abu nyang na i Aceh bèk ka patéh, meusti contoh, Abu Blang Bladeh bèk ka deungoe. Abu i Mudi bèk ka patéh, Abu i Kuta Krueng bèk ka patéh. Mang kupeugah ilôn. Abu-abu nyang ka ipeuabu lé ureueng Aceh uroe nyoe nyan han saban lagèe abu lakoe ma di rumoh. Lôn tuan ulang sigoe teuk. Abu-abu nyang ka ipeuabu lé ureueng Aceh uroe nyoe nyan han saban lagèe abu lakoe ma di rumoh. Tapeugah abu-abu nyoe hana beutôi uroe nyoe. Tapeugah abu-abu nyoe uroe nyoe tabeunci keu abu, tabeunci keu abu uroe nyoe saban lagèe tabeunci keu Nabi. Tabeunci keu Nabi saban lagèe tabeunci keu Allah, tabeunci keu Allah, teubiet lam bumoe Allah, mita donya ma teupèk-pèk. Pat. Geujeuet geupeugah, "Mautul alimi mautul alami," meninggalnya seorang alim laksana hancurnya alam ini. Di saat PKI ka itamong, di saat aliran macam-macam ka itamong, pergaulan macam-macam ka u dalam, ulama sidroe-droe geucok lé Allah. Contoh Abu di Lhoksukon, Abu kamoe Lhoksukon. Abu Sulaiman Lhoksukon. Nyang kamoe kheun idéh Abu Hidayah. Abu Hidayah nyan hai mak lheueh malém keuramah beuhe. Abu Lhoksukon ithèe kaphé. Malém keuramah beuhe, geupoh sidroe peurumoh peulisi bak jalan hai Teungku sidroe geuh. Nyan Abu Lhoksukon ngon awé geuseupôt. Watèe nyan kan ureueng inong mantong pakèk rok èt plah likot. Geuteumé lé Abu Lhoksukon ngon awé geuseupôt hana soe bantu, peurumoh peulisi. Nyan Abu Lhoksukon. Amar ma'ruf nahi mungkar sidroe geuh. Geutanyoe 80 tadong bak jalan, meusidroe ureueng hana jeuet tampak. Abu Lhoksukon sidroe geuh. Nyoe. Pernah bak siuroe jak seumayang jeunazah. Seumayang jeunazah. Abu Daimu. Sigohlom geuteukeubi, na ureueng teukeubi laén di likot. Salatu jami'ah. Geuleuh laén likot. Gisa keu Abu Lhoksukon. Eh, boh. Geujaweueb. Nyan Abu Lhoksukon. Peubuet hana ileumèe, hana ileumèe bèk peubuet, hana ileumèe bèk peubuet, hana ileumèe hana peubuet. Uroe Jumaat, meuseu Abu tukang khutubah, ikeue nyan keu na ureueng agam kadang-kadang hék geuh, geuteumpan jaroe likot geupeudong ulèe teuôt. Nyan hinan jeuet spontan keu labu. Peuduek lagèe duek asèe, duek beugöt, bèk duek lagèe duek asèe nyan. Nyan Abu Lhoksukon. Abu Syik lôn mak, Abu Syik lôn Teungku ureueng beuet Kari Pasè. Jak beuet bak dayah Abu Sulaiman. Beuet jameun hana pakai atra nyoe, hana gohlom na nyoe, mantong ma bak ôn punyueng. Di Abu Syik lôn meunyoe hana geumeurukok, han ék geurusu. Bak Abu Lhok Sukon hareuem rukok. Troh keudeh, kana geuhormati Abu, hana meurukok meusidroe pih. Watée geubeuet lé Abu Syik meu-em-em, geudhôt lé Abu Lhok Sukon. Teungku, timbang lama buka meunan neubeuet. Ci beuet lagée bak gob hawa, kuci sigoe. Burée-rée asu beuglah-glah ci sigoe. Geusah lé Abu Syik, Abu, jeuet lôn meurukok meutibak. Geuboh. Biasa ék lôn musu, Abu, u luwa keudeh, u luwa, u luwa, u luwa. Atau jih u luwa balée geuh nyan. Beudôh Abu Syik ka meurukok, lheueh geumeurukok, hai mak, ék geumusu. Geubeudôh Abu Lhok Sukon bak rueng geusuek. Bak droe lôn boh haleue rukok, lôn boh haleue, lôn boh haleue. Nyan Abu Lhok Sukon. Soe na nyang geutanyoe lagée Abu Lhok Sukon ideh uroe nyoe? Hana. Nyang meunyoe neueu bak kalender ulama na nyang tuléh Abu Sulaiman Lhok Sukon. Jeuet neueu bak kalender ulama. Nyang geuhnyan ureueng nyang kupeugah malam nyoe. Abu Batée Lhée, Lhok Sukon cit juga ka geuwoe bak Allah. Ureueng keuramah. Cuma gobnyan ngon tengok unta, geujak u keudè Lhok Sukon ngon tengok unta geuh. Abu hana Innova, hana Avanza, hana. Fisik teuga that, idangeng geuh. Ranup babah, igoe mirah leubeh. Geujak keudè Lhok Sukon seugak bloe eungkôt. Geupeudong ju idangeng nan bak keudè, gobnyan seugak seumayang asa, nyan watée geuwoe ka peunoh eungkôt bak seutang. Gob seudeukah. Geupuwoe, mi di Abu dua, mak. Mak, mi Abu Batée Lhée kan? Nyoe du mai, dua. Du, oi, dua. Mi Abu Batée Lhée kan? Dua. Dua. Nyang peureulée keubah, nyang peureulée peugah, hai mak, hana gabuek-gabuek. Padahai lam dayah sapat geupeuduek. Abu Batée Lhée, sapat geupeuduek mi na lam dayah, sapat. Bak pineung ikeue dayah sibak, labang dua bak. Watée geulhah eungkôt lé Abu nyan labang rot déh keu mi rot déh, labang rot déh keu mi rot déh. Hana gabuek-gabuek. Abu lam sala geuh. Mi jatah mi tuha jak peungon Abu, geujak keunan, jatah mi muda. Jak keunan. Abu hana geuéh rumoh lam sala deh. Kareuna hana gabuek-gabuek, mi Abu dua boh hana gabuek-gabuek, beudôh kamoe uroe raya jak teuh bak Abu. Di Abu punyueng hana gadeuh pih hana musu beurayeuk. Tanyong kamoe bak Abu. Abu, Bu. Na doa Abu meukawen dua bék gabuek. Hana deuh, jiteuka deuh. Na doa Abu meukawen dua bék gabuek. Geujaweueb lé Abu, "Hana. Meunyoe peureulée meukawen dua, cok aneuk asèe ka bak ulèe éh. Meunyoe éh tadeungoe khing-khing su aneuk asèe meukawen, meunyoe hana bék, itu nak tu." Nyan. Dan le keulebihan-keulebihan laén Abu. Nyan juga ka geuwoe bak Allah. Maka lôn peugah bunoe, di saat PKI ka tamong, di saat aliran makai serbu, pergaulan macam-macam, ulama sidroe-droe geutrép lé Allah. Di saat ulama ka geutrép lé Allah, putra tanyoe. Mulai dari jinoe, gurèe mantong na sidroe sapat, beudôh nyang meurunoe. Poh padum ka, nyoe neuk maté lampu. Uma ka poh 12.15 ka. Na meukarat, mak? Na meukarat? Droeneuh ho neuwoe? Hah? Ilôn u Lhok Sukon kuwoe meunoe, droeneuh ho neuwoe? Nyoe kiban cara, nyoe mulod hana kupeugah lom kiban cara. Nyoe hana peugah bili. Atau tabaca doa. Jeuet tabaca doa, jeuet. Oh, kujak ié droeneuh, jeuet. Jeuet. Ié droeneuh na grah neuh. Na grah neuh, mak. Meunyoe grah, mak, kan. Toe bak kulah, kan. Beungèh neuh. Kumayang, mak. Karena sayang u droeneuh. Jadi kucok keusimpulan laju lé. Keusimpulan dalam haba lôn bunoe nyang ka u likot. Tarkut ta'allum kabirah. Tinggai beuet hai aduen, desya rayeuk. Di saat uroe nyoe aliran macam-macam ka itamong, pergaulan merajalela, PKI ka mulai itamong, beudôh uroe nyoe sama-sama. Tanyoe aneuk muda, tanyoe ureueng tuha, bahkan aneuk dara, mari uroe nyoe sama-sama jak meugurée. Mita ileumèe. Ileumèe tauhid beuna. Na neubeuet tauhid, mak? Na neubeuet tauhid? Hai kutanyong gak-gak, hana geujaweueb. Adoe kutanyong sikrek. Peue makna Allahu Akbar? Ci jaweueb, Allah Maha Besar. Meusti tanyong lé awak laén, ubena raya Tuhan. Kiban tajaweueb? Hah? Bunoe ka lheueh tapeugah, "Allahu Akbar, Allah Maha Besar." Itanyong lé awak laén nyang reuncana lheueh agama. Ubena raya Tuhan? Kiban tajaweueb? Ka, apa jih, kan? Deungoe, mak. Nyoe neukue sikrek. Watée tapeugah, "Allahu Akbar, Allah Maha Besar." Óh tanyong lé ureuëng ubena raya Tuhan. Tuhan hana raya, hana ubeuet. Tuhan hana teumbon, hana pijuet. Tuhan hana ét, hana panyang, kon putéh, kon itam. Kiban cit Tuhan, "Laisa kamitslihi syai'un." Hana seurupa Allah Taala ngon sapeue-sapeue pih. Man di saat tapeugah, "Allahu Akbar, Allah Maha Besar," óh tanyong ubena raya Tuhan. Peue tajaweueb, kon Tuhan nyang raya. Peue cit peuneujeuet Tuhan nyang maha raya. Geupeujeuet langét, asoe langét, geupeujeuet bumoe, asoe. Ka teuingat nyoe. Hai, ka teuingat nyoe. Di saat na ureuëng tanyong, "Peue makna Allahu Akbar?" Allah Maha Besar, ubena raya Tuhan, kon Tuhan raya hai ka usoh untuk. Peue cit nyang raya, peuneujeuet Tuhan nyang maha raya. Peulom uroe nyoe mak. Kai peugah uroe nyoe. Dosen-dosen. Peuti peue nyang lulun ulée, lulun ulée peue nan. Prof. Ulée awaknyan lun. Meunyo jak lam trép uroe, beudôh cahya, jeuet lheueh tanyoe bak ulée jih. Ha. Meunyoe prof uroe nyoe ikheun, hai adoe, hai aneuk awak kah uroe nyoe meunyoe peureulée geuteutel kubah agama i luwa, baru tamong u dalam. Ha, kheun prof. Kubah agama di luwa baru jeuet tamong u dalam. Uroe nyoe ipeugah teuh. Tuhan ipat geuduek. Nyan peugah prof. Ipat geuduek Tuhan. Geuduek di ateueh arasy, geuduek ateueh kursi, wék-wék aki, jép kupi-kupi lom, luwak keunoe. Ibaca ayat lom, "Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa." Nyang ipeugah ayat nyan jeuet keu dali dan jeuet keu bukti bahwa Tuhan nyan bertempat di arasy. Padahai maksud daripada ayat nyan na dua macam. Nyang peurtama, taikot iktikad mazhabi salaf, yaitu ulama nyang muktabar di jameun dilée. Pajan dilée nyan dari thon 1 sampai thon 600 Hijriah. Peue iktikad ureuëng nyan teuntang ayat "Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa"? Nyan mutlak geuseurah bak Allah Taala, cuma Allah Taala nyang teupeue peue maksud daripada ayat nyan. Nyang keudua, taikot iktikad mazhabil khalaf, yaitu ulama nyang muktabar oleh ulama bunoe. Peue iktikad ureuëng nyan teuntang ayat "Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa"? Tuhan nyang peurintah, Tuhan nyang berkuasa kepada itu aras, kon Tuhan bertempat di aras. Sebab meunyoe tapeugah Tuhan nyang meuteumpat di aras, sigohlom na aras, Tuhan pat geuduek? Oh, sigohlom na aras, Tuhan hana meuteumpat. Meunyoe sigohlom na aras hana meuteumpat, adak kana aras hana meuteumpat. Sebab meunyoe tapeugah Tuhan nyang meuteumpat di aras, oh, watée geulheueh aras singoh, ka hana teumpat lé Tuhan, ka gasien Tuhan, nyoe lagée nyan. Peue seubab Tuhan hana meuteumpat? Karena Tuhan hana seurupa deungon nyang bahru. Peue seubab Tuhan hana seurupa deungon nyang bahru? Karena Tuhan geumeusifeuet deungon mukhalafatuhu lil hawadis. Hana saban Allah Taala deungon peuneujeuet, mustahil tapeugah saban. Kon hana saban ureuëng peugah panggong ngon panggong. Na saban ureuëng peugah panggong ngon panggong? Kadang tika saban. Nyoe. Maka beudôh adoe lôn, bék lé meulaloe bak. Peunteng that beuet. Ulôn meuhaba Abu bunoe. Yeh, nak beda geutanyoe ngon PKI tu. Di saat PKI ka itamong, tanyoe bang wajéb untuk tamuprang. Di saat taprang PKI, ha, meunyo ka geukheun lé Abu, nyan prang nyan meuseu geukheun lé Abu singoh. Watée tamong PKI keunoe dalam. Nyan prang nyan meuseu geukheun nyan hareuem seumanoe. Artinya hana wajéb seumanoe. Syahid keuh. Nyang ikée hana kuwoe. Kumé ju parang peuduek lam moto di saboh. Ha, pat PKI. Dan nyan ilôn bang paleng ubit nyan panglima wilayah kuduek. Meunyoe prang ngon PKI tu. Meunyoe hana lantik ku, kupang keudroe ku. Keujak adu-adu lôn uroe nyoe mulai. Beudôh, mita iéleumé nak taturi Allah Taala. Ibadat kepada Allah Taala. Lakée amphon. Meunyoe lagée-lagée nyoe sabe di Madun, takot geubi lagée di Aceh Jaya, di peukheun di Pidie Jaya. Pakri. Ataupun memang galak, lakée aju bak Allah, "Ya Allah, lagée geubi, lagée neubi di Pidie Jaya, ci hambo sigoe keunoe, ya Allah, geubi." Cara lakée nyang lagée nyan jih. Seumayang bék, Jumat bék na, ureueng nyang jak beuet nyoe bék. Nyan cara lakée. Óh lheueh lakée inoe teungoh, lakée lé awak kamoe di Aceh Utara. "Ya Allah, lagée neubi Bireuen ci peutroh keunoe Aceh Utara," geubi. Nah. Maka, lakoe beuna geubeuet, aneuk beuna ibeuet, peurumoh na geubeuet, insya Allah rumoh tangga gét, insya Allah udeb geutanyoe bahagia di dunia dan bahagia singoh di uroe akhirat. Amin ya rabbal alamin. Kiban ka jeuet tabaca doa, jeuet miteungoh sa ka. Tabaca doa, mak. Kiban? Hah? Tabaca juga? Tabaca kan? Ah, ci beuet jaroe. Keu Maulud, insya Allah ukeue tapeugah. Nanti watée nyoe ka teungoh sa. Sabab meunyoe lôn peugah Maulud, Nabi Muhammad, aneuk Abdullah, geupeulahé di kota Mekah dalam saboh gampông nyang beunama Syi'ib Ali. Lahé bak 12 Rabiul Awal, ka toe watée suboh. Umu 25 thon kawin ngon Khadijah. Umu 40 thon geuangkat jeuet keu rasul. 63 thon wafeuet. Ka abéh. Nah, meunan. Nyan ka lheueh kupeugah, bèk peugah hana kupeugah teuk. Nah. Cuman, kana jeuem mak ka siteungoh sa. Sigohlom lôn baca doa mak, lôn peugah bak ureueng droen bacut. Nyoe mak acara tiep malam sampai buleuen peuet. Nyang peureulèe mak kulakèe bak ureueng droeneuh. Neumeudoa mak, undangan nyang ka kuteurimong, beugeubri seuhat lé Allah, beu-ék lôn peunuhi. Amin neukheun. Nyan sagai kulakèe, ka bunoe ka neuduek. Óh lheueh nyan, dalam perjalanan bèk na rintangan dan halangan sapeue. Amin neukheun. Kemudian, lôn beuteutap lam ibadah. Amin neukheun. Beuseulamat iman ku. Amin. Beumudah raseuki ku. Amin. Ngiron hom neuh. Nyang tameulakèe, ya Allah, ya Rabbi, deungon beureukat kamoe peurayeuk uroe lahé Nabi Droen malam nyoe, ya Allah. Kamoe peumuda-peumuda nyang na di pintoe rimba nyoe, ya Allah, beusadar, beugeutem seumayang, beugeutem beuet, Dan kamoe lakée taubat, neupeuamphon desya kamoe, ya Allah, deungon beureukat kamoe peurayeuk uroe lahé Nabi droe malam nyoe, ya Allah. Dan ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi, deungon beureukat kamoe peurayeuk uroe lahé Nabi droe, ya Allah, kamoe beuteutab lam ibadah, beumaté dalam iman, dan beusapat singoh dalam syeuruga sajan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beujroh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله يا كريم. ووالدينا وجميع المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولجدنا ولأستاذنا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ألهمنا علما وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم ادفع عنا الغلاء والبلاء والوباء والفحشاء والمنكر والبغي، السيوف المختلفة والشدائد والمحن ما ظهر منها وما بطن، من بلدنا هذا Aceh خاصة، ومن بلدان المسلمين عامة، إنك على كل شيء قدير. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. والسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. بسم الله. الحمد لله. إياك نعبد. صراط. صل وسلم يا ربي، يا ربي، على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صل وسلم يا ربي، يا ربي، على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صل وسلم يا ربي، يا ربي، على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. محمد وآله وصحبه أجمعين. Madan sekalian, leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh ulôn talakée meu'ah. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih geutanyoe ucapkan keupada gurée geutanyoe nyang ka geubri naseuhat nibak malam nyoe, supaya agar geutanyoe pun jeuet tacok saboh manfaat bagi geutanyoe sendiri dan bagi geutanyoe banmandum. Amin ya rabbal alamin. Dan nyang hinoe keumantong, pat-pat na salah lôn dalam lôn buka acara sampai selesai nyoe, ulôn tuan lakée meuáh. Ulôn akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.